Kita akan keliling perkampungan mati yang terendam air di bendungan Waduk Jati Gede ini, dan masih terlihat ini sisa-sisa bangunan di sini. Ini ada alamatnya di Kampung Cibungur, Desa Cibungur, Kecamatan Dharma Raja, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat. Wow, tuh masih ada. Di sini itu kata warga sekitar. Ini adalah dulunya itu tempat pemukiman warga yang pejabat semua loh di sini. Ada kecari, kejagung, ada juga kapolda katanya. Rumahnya pada terendam air meskipun bertahun-tahun juga masih tetap berdiri kokoh. Dan warga tidak ini ya sempat menyelamatkan bangunan rumahnya. Tidak dibongkar dulu katanya ditinggalkan begitu saja, tidak dimanfaatkan. Bahan-bahan yang masih terpakai ini, contohnya seperti ini. Ini adalah sumur, padahal bisa dibongkar, batu-batunya bisa dimanfaatkan untuk pembangunan uh, hunian baru. Namun, karena mungkin uh, ini para penduduknya sudah mendapatkan kompensasi, jadi meninggalkannya begitu saja. Tuh, ini tuh dulu air, ya, air sampai puluhan meter merendam kawasan ini. Dan lembur kuring ini bisa diberikan kesempatan sama Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengelilingi perkampungan yang mati dan muncul kembali. Nah, ini lihat, ini bekas bangunan genting-gentingnya juga berserakan di bawah. Ini sepertinya bekas fondasi dari rumah warga Kampung Cibungur Dharma Raja. Ini wow! Coba kita ke sana. Ya Allah, awas hati-hati. Sebenarnya takut jatuh. Kita juga harus hati-hati ya. Karena banyak batu-batu yang berserakan di sini. Takutnya dijali ke. Ke sini yuk. Wow. Nah, ini tuh dulunya ada sekolah, ada masjid, ada mungkin kantor-kantor pedesaan selain rumah warga ya. Di sini juga ada toko eh, pasar, bahkan ada rumah makan katanya. Ya Allah, ini ini kita tuh berasa berada di apa ya? Berada di bekas mungkin bom Hiroshima ya. Ini ngeri-ngeri sedap saya. Tapi indah, indah banget. Swear, au, indah banget. Dan ditumbuhi dengan ini nih. Banyak, apa itu tuh? Ngalang dan rumput-rumput yang tumbuh dengan subur, meskipun ini gersang karena musim kemarau, e, benar-benar melanda sangat lama. Ya, panjang Buat para pengunjung diwajib hati-hati berjalan di sini. Banyak ranjau dan banyak apa tuh, benang-benang kenur ya, bekas layangan. Mungkin takutnya tikus dawet. <tuh> Kita mau kemana lagi nih? Tuh, di sana ini perkampungan yang terendam, yang hilang, muncul kembali ini benar-benar nyata. Fakta dan realita. Kita akan terus berkeliling. Ini ada sumur juga nih. Tuh. Wah, harus ditutup ini bahaya. Masih ada airnya dan kalau anak kecil takutnya terprosok bisa jatuh. Mungkin ini dulu urut bekas kamar mandi ya, urut bekas. Tuh, ada bekas empang. Ditanami padi juga. Tuh. Di sini ada bekas pohon kelapa yang mungkin udah ditebang. Dimanfaatkan dulu. Diselamatkan dulu untuk bahan bangunan. Ini juga nih. Wow, banyak tutut di sini. Tuh, tutut ini Banyak banget nalala merugi ini. <gif> Sahabat lembur kuring, ada yang suka nggak? Makan tutut di sini, di jati gede. Tuh, banyak banget. Dan ini kayaknya bekas... Ini sumur dan mungkin ini bak kamar mandi. Dan airnya juga masih ada loh. Meskipun ini gersang dan kekeringan. Luar biasa di sini. Beneran. Ini menandakan sumur-sumur ini berdiri apa ya? Banyak ini sumur, sumur, sumur di sebelah sana, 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 sana. Ini adalah rumah padat penduduk. Ya Allah, ya Robi. Enggak kebayang ya para pemiliknya yang sudah pindah menyelamatkan diri ke tempat yang aman tidak terendam bendungan e, dari waduk jati gede ini terus main lagi ke sini sedih nggak sih lihat kampungnya seperti ini gitu ya kampung terendam yang hilang gini muncul lagi dan jalan ini juga ini jalan kecamatan katanya ini muncul kembali subhanallah tabarakallah Aduh, kita ke sana. Airnya jauh banget. Tadah di sini mah dulu air, nggak bisa dong jalan-jalan ke sini. Tuh, sumur, sumur. Itu saya tertarik sekali dengan bangunan yang sangat kokoh itu. Katanya ini di sini itu ada kantor desa atau apalah dan ada juga rumah-rumah pejabat yang Memang orang-orang berpengaruh di Kabupaten Sumedang bahkan di Jawa Barat dan pemerintahan negeri tercinta ini. Yuk kita ke sana. Oh. Wah oh, ini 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 kebayang nggak sih jalan kecamatan yang dulu ini dibangun di hot apa oh, hati hati di hot dengan baik karena udah direndam udah terendam dengan air bayangin puluhan meter dan bertahun-tahun direndam pas 2016 sekarang 2023 ada kali empat lima enam tujuh tahun tapi lihat aspalnya masih ini ya bagus banget. Wow, kita sini yuk. Tuh, di sini juga ada perahu. Uh, kelihatan nggak dari sini? Perahu yang terdampar di sini. Lagi-lagi ini bangunan. Ini mungkin kan jalan. Pasti kan di pinggir jalan tuh banyak banget bangunan-bangunan dari rumah warga, ruko-ruko, toko-toko, dan mungkin pasar juga di sini. Terlihat di sini nampak jelas. Ini. Lagi-lagi yang tersisa kenapa ya kamar mandi gitu? Ya, karena mungkin kamar mandi itu cenderung uh, pakai keramik sampai dinding, jadi airnya itu tidak mudah membuat lapuk uh, bangunan. Kalau ini kan, ini kayaknya dapur, ruang tamu, ruang keluarga, kamar-kamar batak bataknya dan pondasinya juga masih ada, tapi udah ambruk karena tidak kuat menahan ini uh, rendaman air. Allah air fayo mungkin ya. Karena air ini katanya tadi ada yang bilang menurut informasi dari warga sekitar bahwasannya di uh, waduk Bendungan Gede ini yang terendam itu sekitar 8 kecamatan dan 32 desa. Kebayang enggak luasnya berapa hektar? Subhanallah. Allah ya Robi. Di sini tuh pusat kota daya kota ya. Tuh. Wow, keren. Ini kita datangnya itu dari pagi loh. Kita e, merasa apa ya? Takjub gitu keindahan dari pesona kampung mati yang muncul kembali kampung hilang yang ada kembali bisa dilewati bisa dilalui tapi bangunannya hancur luluh lantak seperti ada bekas bencana alam yuk kita ke sana yuk ngeri sedap oh, ini bangunan apa ya ya Allah subhanallah Allahu Akbar La ilaha illallah. Ini bangunan yang paling sisa bangunannya itu ini yang paling nampak. Nah, ini dia. Wow. Ini sahabat lembur kuring ini luar biasa sekali. Subhanallah keliling perkampungannya. Ternyata ini ada bangunan yang benar-benar super duper masih berdiri dengan kokoh, menandakan bangunan ini benar-benar bekas apa ya, apa pemiliknya pejabat. Karena di sini katanya banyak orang-orang berpengaruh yang bangun rumah mewah banget di sini. Karena mereka cenderung bahan bangunannya juga lebih ke kokoh. Dari sana juga ada banyak tiang-tiang. Ini bekas apa ya, kita tidak ada warga yang memberikan informasi yang bisa kita tanya. Yuk, langsung aja ke dalam. Bismillahirrahmanirrahim. Awas hati-hati soalnya ini lumpurnya udah pada belah kering kerontang seperti ini. Pepohonan juga cuman tinggal puing-puing, ranting-ranting tanpa daun tapi masih kuat berdiri. Padahal tahunan ya terendam. Wow. Ini bekas apa ya? Subhanallah, siapa tahu kita menemukan harta karun di sini. Karena ini bangunan paling mewah yang dari tadi saya keliling. Yang saya temui itu di sini, dan di sini juga ada pohon-pohon besar. Di sebelah sananya ada empang juga, dan pemandangannya paling eksotis banget. Tapi airnya itu hanya tersisa seperti empang dari bangunan ini. Ini sepertinya kantor desa, apa kantor kecamatan, tapi yang unik ini keramiknya keramiknya juga ini bermotif sangat elegan sangat mewah wah oh, hati-hati wow ini keramiknya ya Allah lihat bisa dilihat ya Allah enggak tergerus sama enggak terendam sama lumpur banyak tutut juga tuh ini keramiknya juga keramik mewah loh marmer punya ya Allah ya Robi ini adalah bangunan sisa-sisa bangunan yang paling kokoh tanpa pengaruh dari rendaman air yang bertahun-tahun ini muncul kembali kebayang nggak mungkin ada banyak orang yang tinggal di sini menghuni bangunan ini atau para pekerja di sini pasti pada mengenang apa ya oh di sini saya pernah berjuang di sini saya pernah hidup tapi kondisinya seperti ini sekarang ini belum sempat diselamatkan dari segi-segi material bangunannya yang bisa dipergunakan kembali seperti bata-batanya nih lihat ini benar-benar apa ya Oh hati-hati nih ambruk seperti ini bata-batanya juga nggak diselamatin mungkin karena apa karena airnya langsung uh, mengisi atau melimpah ke sini kita coba ke belah sini yuk ah, ilaha illallah ini luas banget bekas bangunan apa saya gak mau ngira-ngira -ngirang. nanti kita tanyakan aja ya nah ini seperti dapur ya tapi seperti kantor perkantoran gitu ya karena itu keramiknya juga pakai apa ya keramik mewah gitu loh wow oh iya ini kayaknya bekas kantor melihat ada ininya juga atau bekas pila Pilaknya orang kaya atau pejabat-pejabat yang sukses mungkin. Atau para pengusaha. Tuh, di sini. Ya Allah, ini kayak bekas taman deh. Ya Allah, assalamualaikum. Numpang-numpang, <tuh> ya Allah. Semoga lembur kuring ini keliling kampung matinya diberikan keselamatan, kesehatan, kelancaran, dan rezeki yang melimpah ruah. Amin, ya Allah. Ini apa ya? Ini kok ada benderanya? Ini seperti... Sepertinya dulu ini pila. Di sini e, kayak jalan untuk menuju ke Saung. Apa ya? Bukan Saung ya? Apa sih? Ini balik bale ini. Atapnya udah menghilang. Ini juga mungkin di sini rumput. Ditanami bunga-bunga. Dan di sini ada air mancur. Dan yang eksotis. Luar biasa. Keren. T.O.P.B.G.T. itu pemandangannya ke sana loh. Wow. Ini keren banget ya Allah ya Robi uh, ini keren banget wow banyak rumput-rumput hijau wow ini jauh banget ya surutnya saking musim kemarau benar-benar melanda dengan panjang ya Allah segera turunkan hujan ya Allah saya merasa ah, apa ya di sini tuh indah tapi miris ngeri kayak bekas peperangan atau bencana yuk kita ke sana aja yuk jangan lama-lama di sini ah sedih ah <tuk> kita pengen ke itu tuh perahu yang terdampar di sana ayo banyak ijing Wow, super duper ini ya, keren, asli. Padahal saya tuh jalan jauh banget loh jalan kaki. Tapi nggak merasa capek karena mungkin terbayar dengan suguhan disuguhkan ini ya, keindahan alam yang bikin saya takjubnya itu campur-campur campur aduk ada indahnya ada sedihnya oh ini, ini banyak apa ya oh iya tutut kijing dan mungkin ini dulunya ada bangunan jelas itu bangunan ini jalan kecamatan tuh banyak yang mau mancing bisa bawa motor ke sini dah karena ini jalannya ini muncul kembali Aduh eksotis banget ini tempat jadi kalau yang mau refreshing yang mau menikmati keindahan waduk jati gede silahkan datang Nah, ini salah satu bukti tanda kalau perahu ini terdampar di tengah jalan. Karena dulu air tuh bukan sampai sini lagi, tapi sampai sana, ujung sana. Sana banget. Namun, karena air surutnya benar-benar signifikan, jadi surutnya itu benar-benar surut banget. Jadi, ini seperti ini. Coba dari sana. Wow. Saya benar-benar apa ya? Ini perahu harganya juga mungkin gak tanggung-tanggung lumayan mahal juga. Meskipun terbuat dari kayu tapi mesinnya segala macem. Ini ini lumayan ini pasti rugi juga nih pemiliknya. Ya Allah ya Robi. Cuma terdampar sangat nah, disayangkan sekali biasanya dipakai untuk mungkin nangkep ikan para nelayan atau juga yang nganter-nganter pengunjung yang pengen berkeliling. Oke. Okay. Kita akan ke sana lagi. Ini bangunan-bangunan rumah warga loh. Otomatis kan ini jalan. Masih pinggir-pinggirnya itu banyak di sini ruko rumah warga tuh udah pastilah ada dan ini buktinya. Masih ada sisa-sisa dari bangunan-bangunan kayak dapurnya, kamar mandinya dan pondasinya juga nih. Oh, banyak ketutut ngalaya. Ngalaya tuh. Eh, ini ada bekas taman. Masih ada topeng-topeng. Masih ada seni-seninya di sini. Awas oh, hati-hati ada lubang. Bekas saluran air. Ini masih ada. Ini kayaknya bekas rumah warga. Dan ini kayaknya halaman rumah yang dibuat taman yang air mancur, cantik-cantik ini -cantik Ini ada topengnya. Ini kalau malam, ngeri-ngeri sedap. Wow! Saya nggak mau pulang. Masih betah banget di sini. Apalagi tadi di Warung Apung, aduh, sambil ngopi, sambil santai, refreshing, sambil memandangi pemandangan alam yang indah. Ini luar biasa takjub. Dan bikin ketagihan untuk berkunjung ke sini. Wow, kita berjalan jauh banget ya, tapi sangat sekali nggak berasa. Wow. Aduh, gak habis pikir ini ya Allah kemarau sampai bikin surut bendungan jati gede yang super besar mungkin boleh dibilang bendungan jati gede ini adalah bendungan terbesar se-Asia Tenggara saya dengar dari beberapa informasi media sosial dan informasi lainnya katanya ini beneran asli terbesar tuh lihat pemukiman warga di sana jauh banget Padahal ini tuh terendam loh. Dan ini jalan pertigaan ya. Aduh, maaf awas. Nih, ini kita di jalan pertigaan karena mungkin ini dulunya uh, pemukiman padat penduduk terlihat jelas. ke sana jalannya bagus di hot mic punya. Awas ada motor belok ke sini. <t> ya, mangga. Dan ke yang lurus ke sini juga jalannya di Hotmik punya menandakan satu bukti bahwa ini adalah pemukiman warga padat penduduk dan ini adalah perkampungan hunian warga yang pernah terendam air sehingga hilang kini gara-gara musim kemarau muncul kembali. Kita ke perahu sana. Dijamin itu aman. Nah lihat sahabat, Lembur Kuring. Lembur Abdi. Lembur saya. Kampung saya. Ini banyak perahu yang terdampar di sebelah sana, satu bukti juga bahwa aduh Mang yang meser cincau Satu bukti bahwa air tuh udah sampai sana tuh jauh banget, cuman karena kita udah kelilingnya tuh udah uh, sore juga kita nanti ke sini lagi deh berkunjung uh, terus saksikan terus ya di lembur kuring channel youtube lembur kuring kita akan keliling kampung keseharian para warga perkampungan dan fenomena alam serta suasana alam pedesaan perkampungan juga juga mayoritas penduduknya kebiasaannya kesehariannya di channel youtube lembur kuring hatunuh hatur nuhun pisan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang pesen cincau. <tuh> Terima kasih.